Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore profecti Iesus et discipuli eius per agrabant Galileam, nec volebat quemquam scire. Docebat enim discipulos suos, et dicebat illis, filius hominis traditur in manus hominum, et occidem Deum, et occisus post tres dies resurgent. At illi ignorabant verbum, et timebant eum interrogare. Et venerunt Capharnaum, qui cum domi esset interrogabat eius, quid in via tractabat iis. At illi tacebant, sic idem inter se in via disputaverant, quis esset maior. Et residens vocavit duodecim, et ait illis, si quis vult primus esse, erit omnium novissimus et omnium minister. Et accipiens puerum statuit eum in medio eorum, quem ut complexus esset ait illis, quisqui sunum ex suius modi pueris receperit in nomine meo, me recipiunt, et quicunque me susceperit, non me suscipit, sed eum qui me missint, verbum Domini, laus tibi Christi.